okay, Linda, I think it's because it's not funny. Okay, I was single for the longest time. I think 6 to 7 months. Yeah. And then a friend of mine was like, a friend of a friend of mine was like, hey, I have someone in mind I can introduce you to. He's single, you know, his routine, his daily routine, he goes to work, he comes back from work, he goes back to his house, he has a car. And I'm like, okay, cool. And I'm like, fine. Guy and I exchange numbers and we start talking. Okay, we're chatting. So he would come like uncheck, would chill, or would just drive around. And then there would be times where like when I sit down, he would text and ask like, I'm in town. I'm a girl. I'm gonna name some few things. Yeah. And he would bring me those things. And then yeah, there was a point where we made out in the car. It was not giving it, but I thought it was something that could be fixed. I was like, you know what? It's fixable. It's fixable. It's not bad. It's not good. Clearly, I can fix this. Okay, fine. Ifiki imini yoba injakazi mayitake. Hey! Hayi ndihlambe nuke kamandi ndilinde uzothatha azondilanda umfana. Sifike osiqale sigqithe down. I think we bought pizza for dinner. And then siye endlini yakhe. Xa sifika endlini yakhe, we ate pizza and then siyolala. I-red flag yokuqala, ibhedi yakhe isisikhepe. Ibhedi isisikhepe ke guys. And then xa kunendlwana ubhutiza wa-explain wathi hayi ntontoni bendiziplana umaska wethu sizi-explaina ibhedi yakho isisikhepe whatever. Okay, silale. Like sincokole. And then fine, we start making out. Hey, hi guys. Yazi, I always wondered, like what do they mean? Like, are you the problem or is it the guy? Like kwenzekani? Kanti uThixo uthi yima ngizakwenzela ifavor zahleka kufutshane nawe. Okay, gets on top. We're kissing. Nale kiss yakhe ibandayo yazi ndiyayirealize ngokuba la kiss red flag uba nani vele ndayinota nje kwe-red flag naye. Okay, he puts on a condom bhutisa. And then guys lo mfana ndimbona uba okay uyafetsha ngoku ndithi ndisahoyeleyo trinitiza uyancuna lo mfana. Hayibo imaqala kwenzekani pause bhutani uvana xa ungena nje ithina le nto. Heyi lo mfana wenza la manyala wenzayo phezu kwam bethuna ndiqoma yesisi it's time to play along. Ncina yenza le nto fana ubuyenze ndiyancina okwam. He zange ndimlinde noba makagqibe guys namsusa phezu kwam qoma yetshinthiza lo mfana yintoni la ndenza yona. Heyi ndaguquka mna ndajonga le ngasefestireni qamba he akubuza ukwehla tu ubuthongo apha. Ndithi ndathatha ifowuni ndabalisela itshomi yam yokuqala ndithi yesisi ndifonyoziwe. Wathi hayi lutho yintoni le ithethayo? Ndithi ndifonyoziwe. Uthi hayi yaxoka lo mfana orayithi zinqoma. Okay, ndisalindele uba makuse ndimane ndijonga ixesha. Hey wandiqhwetha ubhutiza apha ezidulweni zobusuku ufuna impinda, ufuna undiphinda, ufuna unditraumatize after enze la manyala awenzileyo. Qoma uyandiqhela lo. Ndim lowo ndiyantanyaza emzini ndixakene nento uba ndizawuthina xa ndihamba apha. Okay fine, ndicinga icebo uba ndizawuthi kulo mfana uba ndiyokwenza i-practical esikolweni like ilecture yethu izasincedisa ntontoni. Okay fine, I made that stupid excuse. Agqiba athi okay no problem ndizakuhambisa. Ngo-7 savuka khange ndilale tu guys. Athi mfana no, let's pass by town, I'll get you some breakfast. Nqomba bhuti andisafuni kwanto edibanise nawe. Ndithi nje le distance siyihamba inde ngoku uyayitsala ngoku ufuna siye town siyothenga nqoma andisakhathalanga kwanto yakho. Sathi singene e-KFC kwi-drive through wabe sithi ndifuna nto menqoma andikhathalanga kwanto yakho wena mfana ndini. Ndithi andazondodela ntoni kodwa nathi ndifika nje egeyithini. Weqale wegqibelisa undibona guys la mfana into wandenza yona namfana. Yazi into ebuhlungu ndiye ndahlamba ndazithuthuza ndazithi fafa iperfume kanti ndisifafazela amanyala ndiyofonyoza
thini thiza ndathi ndingene erumini wabe sithi tshomi yam lutho kwenzeke ndathi laa mfana undifonyozile tshomi. Ibuhlungu laa nto andize yona laa mfana soze ndimlibale. Into endonyanyisayo ngala mfana guys unomntana. Ngase ngabetha kwaloo baby mama because umithela njani umntu ofonyozayo. Ndinazo nendawo endifuna uthi ntombi sowuphelele sasifikile kubuKimberley Hall Nqoma. Rha no man ayikwazi kaloku ayikwazi noko sihambe siziqhekeza kuyo yonke le mizi. Yazi laa mfana ndisamonyanya nangoku guys.